¿Alguna vez te ha pasado que no entiendes cuando te hablan en inglés? ¿Te parece que lo hablan muy rápido o simplemente no entiendes todo lo que dicen? Cuando aprendemos inglés, solemos pensar que los nativos hablan muy rápido y la mayoría del tiempo solemos tener la idea de que para hablar inglés de manera fluida tenemos que hacer lo mismo. Sin embargo, realmente no están hablando rápido, hablan de forma normal y usan un simple truco que les permite hacernos pensar que hablan rápido. Ese truco son los link sounds, o en español mejor conocidos como las uniones de sonidos. Y como su nombre lo dice, los link sounds se usan para unir o conectar los sonidos de dos o más palabras para crear uno solo. En español los usamos todo el tiempo de forma inconsciente, y en el inglés igual. Por ejemplo, te voy a poner una oración en español y te voy a pedir que la leas de la mejor manera posible. Por favor, léela en voz alta. Seguramente te pareció muy fácil de leer, ¿no? Ahora te voy a pedir que leas la misma oración, pero esta vez en inglés, y la leas lo mejor que puedas. A diferencia del anterior, probablemente en esta tuviste dificultad en pronunciarla de manera fluida. ¿Pero por qué? Esto se debe a que, a diferencia del español, en el inglés todavía no estamos aplicando las uniones de sonidos. Ahora te voy a enseñar cómo hacerlo con esta simple oración. En el inglés, cuando una palabra termina con una consonante y enfrente tiene una vocal, vamos a unir esos dos sonidos para crear uno solo. E incluso cada palabra puede llegar a cambiar su sonido original. Por ejemplo, la palabra I'm. Si observamos, la palabra I'm termina con un sonido consonante, pero enfrente tiene la palabra in, que empieza con un sonido vocal. Estos forman un solo sonido. Entonces la primera palabra ya no sería I'm, sería I, seguido de la palabra me. Entonces, si empezáramos a leer, diríamos I me. Dilo junto conmigo. I me. Si observamos, ahora la palabra in también termina con una consonante, y la siguiente palabra, que es an, empieza con un sonido vocal. Si observamos, ahora también tenemos una consonante al final y una vocal al principio, y se pronuncia ne. Entonces ya tendríamos I'm ne. Dilo junto conmigo. I'm ne. Ahora volvemos a ver que la palabra an termina con un sonido consonante, seguido de la palabra de la palabra elevator. O sea que la N de la palabra an ahora le pertenece a la palabra elevator. Y en vez de pronunciar elevator, diríamos elevator. Ahora sí, pronunciemos todo junto por partes. Repite junto conmigo. I'm in a. I'm in an a. I'm in an elevator. ¿Te das cuenta cómo usando este simple truco somos mucho más fluidos y naturales a la hora de hablar? Usarlo te dará un inglés mucho más natural y sobre todo podrás entender mejor cuando escuches el inglés. Lo mejor es que existen ciertas reglas o pasos que podemos seguir para saber cómo y cuándo unir los sonidos de una forma fácil y práctica. La primera de ellas es unir una consonante con una vocal, es decir, que cuando tengamos una palabra que termine con una consonante y la siguiente palabra empiece con una vocal, las vamos a unir para crear un solo sonido. Por ejemplo, la frase It's a beautiful day. ¿Puedes identificar dónde está nuestro link sound aplicando la regla que acabamos de ver? Si observaste bien, la palabra it's termina con el sonido consonante S y la A empieza con un sonido vocal, así que simplemente los unimos. It's a. Dilo junto conmigo. It's a. Ahora digamos toda la frase. It's a beautiful day. Como puedes ver, no es difícil. La clave está en ver qué palabras podemos unir por sus terminaciones e inicios. Otro ejemplo es la pregunta ¿Can I go? Si observas bien, realmente no decimos las palabras por separado. Can termina con la consonante N y I empieza con la vocal A. Entonces, simplemente los unimos. Can I? Dilo junto conmigo. Can I? Ahora vamos a decir toda la pregunta. Can I go? Esta regla también puede aplicarse al revés, es decir, cuando unimos una palabra que termina con una vocal y una palabra que empieza con una consonante. Como te dije hace un momento, simplemente es ver qué palabras podemos unir por sus terminaciones e inicios. Nuestra segunda regla es unir una consonante con esa misma consonante.
Es decir, cuando tengamos una palabra que termina con una consonante y la siguiente palabra empiece con esa misma consonante, las vamos a unir para crear un solo sonido. El truco es simplemente alargar un poco la pronunciación de esa consonante. Por ejemplo, good day. Puedes identificar que esta vez, en vez de separar los sonidos y decir good day, simplemente los unimos y los hacemos un poco más largos. Good day. Dilo junto conmigo en voz alta. Good day. Otro ejemplo podría ser big game. ¿Notas cómo en vez de separar las palabras, simplemente alargamos la consonante un poco? Big game. Dilo junto conmigo. Big game. Esta regla también funciona cuando unimos una vocal con esa misma vocal. Nuestra tercera regla es unir sonidos consonantes con otros sonidos consonantes similares. Es decir, cuando tengamos una palabra que termine con una consonante y la siguiente palabra empiece con un sonido consonante similar, las vamos a unir para crear un solo sonido. Por ejemplo, nice song. Como puedes ver, nice, al escribirlo, no termina igual, pero sí que al pronunciarlo termina con un sonido como de S. Así que podemos unirlo. Nice song. Dilo junto conmigo. Nice song. Otro ejemplo podría ser some money. Nuevamente, no son las mismas consonantes, pero como puedes ver, some, al escribirlo, no termina igual, pero sí que al pronunciarlo termina con un sonido como de M. Así que podemos unirlo. Some money. Dilo junto conmigo. Some money. Esta regla también puede aplicar con vocales que terminen y empiecen de forma similar. Ahora que ya sabes lo básico de los link sounds, vamos a ver algunos ejemplos con películas en donde tendrás que identificar estas uniones de sonidos para que pongas en práctica lo que acabamos de aprender, ya sea con la primera, segunda o tercera regla. Nuestra primera frase es It's a good day, que significa es un buen día. It's a good day for flying. It's a good day. Oh, it's a good day. It's a good day. It's a good day, huh? It's a good day. Si observaste bien, seguramente notaste que it's termina con una consonante y a empieza con una vocal, así que podemos unirlas. También que good termina con la consonante d y day empieza con esa misma consonante, así que simplemente alargamos el sonido en vez de separarlos. Dilo junto conmigo. It's a good day. It's a good day for flying. It's a good day. Oh, it's a good day. It's a good day. It's a good day, huh? It's a good day. Nuestra segunda frase es Hold on a second, que significa espera un segundo. Hold on a second, cowboy. Hold on a second. Hold on a second. Hold on a second. Hold on a second there, Albert. Hold on a second. Observes que hold termina con una consonante y on empieza con una vocal. Nuevamente cumple con nuestra regla y fácilmente los podemos unir. Y si observaste bien, on también termina con una consonante y a empieza con una vocal. Así que por eso también las podemos unir. Dilo junto conmigo. Hold on a second. Hold on a second, cowboy. Hold on a second. Hold on a second. Hold on a second. Hold on a second there, Albert. Hold on a second. Nuestra tercera frase es In this city, que significa en esta ciudad. I'm trying to say that things in this city don't have to be this way. I almost married a man in this city. Biggest one in this city. I have to live in this city after you're gone. Is it illegal in this city to get better? 10 million people in this city alone. En este caso, encontramos dos consonantes con un sonido similar, empezando con this, que termina con un sonido de S, y city, que empieza con ese mismo sonido. Por eso podemos unirlas. Dilo junto conmigo. In this city. I'm trying to say that things in this city don't have to be this way. I almost married a man in this city. Biggest one in this city. I have to live in this city after you're gone. Is it illegal in this city to get better? 10 million people in this city alone. Nuestra cuarta frase es I feel lucky, que significa me siento con suerte. I feel lucky tonight. I feel lucky. Then why don't I feel lucky? I feel lucky. No, I feel lucky. I got a good one. Si observaste bien, aquí estamos uniendo una consonante con esa misma consonante. Recuerda que el truco es simplemente alargarla un poco. Dila junto conmigo. I feel lucky. I feel lucky tonight. I feel lucky. Then why don't I feel lucky? I feel lucky. No, I feel lucky. I got a good one. Como puedes ver, utilizar este truco es muy útil para hablar y entender el inglés. Así que no dudes en ponerlo en práctica desde hoy mismo. Eso ha sido todo para la clase el día de hoy.
Si te ha gustado y sobre todo te ha servido, me apoyarás mucho haciéndomelo saber en la cajita de comentarios. No olvides compartir este video a una persona que conozcas que esté aprendiendo inglés. Cada día somos más y más en esta gran familia. Sin más que decir, muchas gracias por ver y que tengas un excelente día.